Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki pemeng sessureng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napesse pole Puang Anga Ridwan Channel 65. Mamuare pada engka manekki nala pabbarakka pakkamase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nangka manekki najajing tale baca-baca sessureng. Dan tentunya untuk sining sessureng-sessureng pasti mata jarung teppe tasessureng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka maneng jajiki tale baca-baca sessureng. Namuni baca cedde sessureng, nakko mateppe muki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tette'ki najajing tale baca-baca sessureng. Dan tentunya untuk sining sessureng-sessureng mamuare pada engka manekki napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napada engka manekki tentunya maddeppungeng tentunya sita rupa atau sita parangkalinga tentunya ri Puang Anga Ridwan Channel 65. Jadi untuk sining sessurekku iya pura subscribe Puang Anga Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sessureng. Aja to tallupai bagikangngi, like sessureng, dan tentunna aja to tallupai ero sukai, dan tentu mamuare Puang Anga Ridwan Channel makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Jadi napura subscribe Puang Anga Ridwan Channel 5, aja to tallupai sessureng subscribe, ku marengkalinga atau manontokki ku Puang Anga Ridwan Channel 5, nasaba gratis mi, tapesse kuro subscribe sibawa tombol like-nya sessureng, mamuare pada engka manekki napabbarakka. Dan tentunya untuk sining sessureng iyaro pura mabbere to atau mappemmali maddonatur to sessureng, iya mengucapkan banyak-banyak terima kasih, mamuare malleppi-leppi dalleta sessureng. Napede mega dalleta, mamuare pada engka manekki mabbere ku Puang Anga Ridwan Channel 65. Jadi untuk para donatur, yasengnge donatur sessureng, iyaro mabbere secara ikhlas dan tentunya de'ga passa sessureng, nasaba kue dehe, de' te passa loki pake sessureng, de' tomma sessureng isuroki kedai waja pato de' sessureng, nasaba kue secara ikhlas ji, nasaba donatur e pabbere ikhlas, nasaba lo tommi abbagakku lo makkegunangngi sessureng. Iyaro untuk sessureng kelo maddonatur atau mappemmali sessureng, jangan lupa kirimkan di nomor rekening atas nama Ridwan, di nomor rekening 488101023901532. Jadi pakkuling nomor rekening sessureng di rekening BRI atas nama Ridwan di nomor rekening 488101023901532. Jadi mamuare pabbere sessureng malleppi-leppi dalleta nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nangka manekki sessureng tentunya mabbere ri Puang Anga Ridwan Channel 5. Jadi untuk sining sessurekku, engka sisura-sura baca-baca walaki, iyanaritu napake makkunrai sibawa oroane, terutamanya untuk anak dara atau kallolo sessureng, iyanaritu pakkarawa sagala asenna sessureng, mamuare nengka manekki nabbarakka tata carana sessureng. Nakko melo ribaca, ipasituncu atau ipasigessa lilata sibawa datu limatta, pura ipasigessa sessureng, nappa ribaca, makkeda bacana sessureng. Bismillahirrahmanirrahim. Karawa makkarawa, sagala makkarawa, nyamemmu nakarawa, sitemme pappojimmu, mumappoji lao ria, baraka la ilaha illallah, kun fayakun. Jadi pakkuling baca-bacana sessureng, makkeda bacana sessureng. Bismillahirrahmanirrahim. Karawa makkarawa, sagala makkarawa, nyamemmu nakarawa, sitemme pappojimmu, mumappoji lao ria, baraka la ilaha illallah, kun fayakun. Nakko purani sessureng, tatanna pasetta kelo, nappa takkara sessureng, mamuare nabbarakkaki nengka najajiki sessureng, nasaba pole kutomi teppeta nengka jaji. Nakko purani makko sessureng, mamuare nabarakkaki di sessurekku makkunrai torane, apa nasaba iya umumma dipake sessureng, di to makkunrai di torane, mamuare engka manekki sipoji manennungeng lettu sampai paccappureng sessureng. Dan saya selaku admin minta maaf sebesar-besarnya, mappunga cappa aje lettu cappa gemme, cappa gemme lettu cappa ajeta, narekko engka ada tappasala dampa-dampaki sessureng, nasaba to biasa mi, tidak luput daripada kehilapan dan kesalahan. Dengan ucapan daripada saya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.